Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing ah, kơmơi kiăng mơthưr tơlơi ruă wê. Kơ tơlơi ta ƀuh ră anai mơi kơsem lăng kơ met wa ană mơnuih plơi pla ta ră anai ñu rŭng yơh, kơ tơlơi čang rơmang kơ tơlơi anai. Yua hơget lĕ ta ƀuh tơlơi rŭng anai, kơ tơlơi yua ñu kơsem lăng, ñu ƀu hmâo pơdơi ôh, ñu ƀuh tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn anai. Anŭn tơlơi rŭng răng lŏn ala anai lah ñu tơña hiư̆m pă gih kơdih tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ta đaŏ, arăng ngă sat tơlơi đaŏ. Pơ čar rơngai laih kơ tơlơi đaŏ ră anai arăng sung blah mơ̆ laih hmâo tơlơi rŭng hiư̆m pă lĕ. Kơ ta sơrơi tơi yua tơlơi đaŏ anai. Yua anŭn ayŏng adơi kơmơi kiăng mơthưr, kiăng tơmơi mơdah, mơi ruă rơwê brơi tơ ih sem lăng, laih abih bang bruă mrô sa tơ ih anăm rŭng răng ôh kơ bruă anŭn. Yua tơlơi rŭng anai lĕ ƀu djơ̆ ană mơnuih ta pô ngă ôh. Yua tơlơi rŭng anai lĕ yua črăn lan pô hmâo laĭ lui hlâo laih, yua hơdră anai. Yua anŭn kơ tơlơi tôm klôm tơlơi đaŏ. Ta kơnang, kơ bruă ta hmâo kơnang laih, tơlơi đaŏ. Ơi Adai kơ abih bang. Pơ tơlơi hơdip lŏn ala anai ta kiăng mơak, ƀôdah kiăng rơngot, ƀôdah kiăng rŭng răng, yua kơ ta pô. Yua hơget lĕ kơmơi lĕ yua kơ ta pô lĕ, abih bang bruă ta tui duah, tui sem. Ta hmâo rŭng răng săm ta lĕ kơt ôh. Khă dah arăng lĕ ƀơi adih, ƀôdah pơ anai ta mơ̆. Ta hmâo rŭng kơ tơlơi anŭn. Yua hơget lĕ ta hmâo rŭng, ta thâo krăn. Hơdră anai hmâo hlâo laih. Tơdah ta ƀu thâo ta đaŏ đôč, ta hmâo tui duah ôh. Ta hmâo tui kơsem ôh. Ta ƀu thâo krăn Ơi Adai hlơi ñu. Mơ̆ng pă ñu rai. Tơlơi anŭn ta rŭng yơh. Arăng hmư̆ arăng, ta hmư̆ arăng lĕ anai bơngŏ, ta bơngŏ tui, hmư̆ arăng lĕ pơyŭ, ta pơyŭ tui, tơlơi anŭn ta rŭng. Pơ tơdah ta thâo sĭt, pơñen klă, abih bang bruă ta hmâo đaŏ laih. Ta hmâo lăng laih abih bang hăng tơlơi pơhiăp, pơtă pơhiăp Ơi Adai. Ta hmâo rŭng săm ta kơt ôh. Khă dah arăng lĕ Ơi Adai ƀơi adih, ƀôdah Ơi Adai pơ anai, ƀôdah rŭng pô adih, rŭng pô anai, ih anăm ră lăng kơ tơlơi mrô sa ih kơnang kơ ih pô. Ih lăng kơ ih pô, ih thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ih anăm kơnang ôh mục sư, ƀôdah kơnang kơ khua pơtô, ƀôdah kơnang kơ ƀing prŏng, kơnang ƀing prŏng sah, tơlơi anŭn ñu ƀu thâo djru kơ ih ôh. Kơnơ̆ng ñu pơrŭng ih đôč. Yua anŭn, ayŏng adơi plơi pla ƀing ih hmâo tơña, tui duah tui sem kơ tŭm mơi ƀuh, tŭm mơi thâo kơ tơlơi ruă ruê tơ anai. Anŭn mrô sa ƀing ta anăm kơnang ôh. Kơ hlơi thâo hiăp či ƀu ngă. Đa tơm năng hĭ ñu anŭn, ñu kiăng ñu hiăp ta lĕ ñu kiăng tui duah tui sem ñu kiăng pơrŭng ta đôč. Tơm năng bruă ñu ƀu thâo ayŏng adơi. Lu mơnuih thâo hiăp ră anai, ƀiă mơnuih ƀu thâo ngă. Anŭn lu kơ ƀuh kơ hiăp ayŏng adơi, ƀuh pô anai ñu ƀu thâo lah. Pô anai ñu rơgơi lah. Pô anai bruă kơđi čar ñu thâo biă mă, tơlơi đaŏ ñu thâo, abih bang ñu thâo biă mă yơh. Anŭn kâo lĕ kơ lĕ ñu anai. Tơlơi thâo anai lĕ. Ih pô kơ lĕ kơ thâo. Kơ pô kơ ka lĕ lĕ kơ thâo. Kơ lĕ anŭn. Yua kơ lĕ. Yua kơ pơka pô lĕ lăm kơ thâo anŭn pơ ih lĕ pơ kơ thâo yơh. Yua anŭn tơlơi lŭt lŭng kơ ană ƀôn sang mơ̆ kơ ñu đĭ kơ pô. Tơdah ñu lĕ thâo, pô anŭn thâo, lĕ ƀuh yơh ñu mă ñu djă bruă. Anai yơh. Tơdah ñu lĕ ñu ƀuh. Ih krăn yơh kơ bruă, ih ƀuh yơh bruă ñu pơdah. Anai pơdah thâo ƀuh, anŭn thâo ƀuh samơ̆ ih lĕ ñu thâo, yua anŭn tơlơi ta ƀlŏr ta pô đôč. Yua anŭn yơh đơi. Anŭn ih ƀuh anai tar ƀar lŏn ala anai rŭng yơh. Samơ̆ kiăng tơlơi chẩn đoán kơ bruă hơdră anai lĕ. Ơi Adai ñu rom tưh pran jua tar ƀar lŏn ala kiăng pơdjơ̆ hăng pô pơhiăp. Ơi Adai hmâo brơi laih. Ñu dơ̆ng khŏng. Yan phang čơnăt ñu iâu. Hra ñu giăm. Čăt, glăk tuh yơh. Ñu giăm đôč, ñu kơčưm đôč. Yua kơ ta ƀuh lĕ. Ñu pơtă lih abih bang ƀing kơpul hmâo thâo krăn Ơi Adai laih. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh laih. Ia lip. Mă mơ̆ng thun kơ ta ƀuh. Mă mơ̆ng 2012. Hlâo dih. Truh nanao truh ră anai. Săn janh janh ngăn tăm lĕ blan anai yơh, thun anai yơh. Truh lu, mă, ƀơi ră lah. Ih thâo tlâo truh lu hiam ƀă. Riêng kơ thun anai ta lĕ mơ̆ng Dua thŭn anai 2022, 2023 anai hiư̆m pă. Klâo boh čar laih blah tơlơi rŭng, ƀuh yơh. Myanmar, tơdah ta kơčơm ta ƀuh mơ̆n anai yơh. Laih dơ̆ng Ukraine hăng Nga, ƀuh yơh. Anai tiếp dơ̆ng, Ukraine hăng Nga kăt lơ̆k tiếp. Čar Israel hăng Palestine dơ̆ng. Yua hơget lĕ? Yua anŭn hơdră arăng hmâo tơm tua ñu laih. Anŭn anai đa arăng lĕ hiư̆m pă lĕ, tơlơi ƀing hơdră ñu ngă anŭn lĕ. Mi anăm mơ̆ ñu khă. Tơlơi khă ƀu khă anŭn Mi lĕ ta thâo abih bang bruă, ih thâo laih sa čô pô trọng tài. Ñu thâo bruă hơget ñu kiăng ngă. Bruă hơget ñu kiăng dua gah ñu kiăng hmâo hua yai, dua pô čar. Ñu hmâo mơneč. Yua dah Ơi Adai hmâo tơm laih kơ hơdră kơ ñu kiăng ngă anŭn. Ih ƀăng tar ƀar lŏn ala anai. Ñu yơh, tơlơi rơgơi kơnuk kơna mơ̆ng đưm dih. Ñu dih ƀuh hăng tơlơi hơdră ñu mơgang brơi. Kơnơ̆ng ta pô ta lăng mơ̆ng tah lĕ ƀu dưi, kơnơ̆ng ta tui ta lĕ tui hơnai lĕ tui arăng wăč, Đảng Cộng sản ta hil tơ ñu. Đảng Cộng sản ih ƀuh Nga hơnai. Có thể arăng ih ƀuh ƀăng truyền thông arăng pơdah tơm lĕ Nga mơ̆ yơh tơjai ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu ka ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Anŭn wơ̆t kâo hăng ih ta kơsem lăng tơlơi rŭng ƀơi lŏn ala anai. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta pô mơ̆ ră anai lĕ hiư̆m pă ƀing Yuan anai arăng blah mơ̆ tơdơi. Anŭn tơlơi. Hiư̆m pă lĕ Yuan anai, dŏ kơtang tang tui ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ lĕ ñu dŏ kơñăm ngă kơ sat kơ ană ƀôn sang. Tơlơi ñu ngă ngă ih mĕt wa. Anŭn anai lu ayŏng adơi ta lĕ lui bĕ. Mơdah anŭn ñu lĕ bruă ta rơngiă yơh, bruă ta kiăng ta tơgơ̆n yơh. Pơdah rơngiă kiăng kơ̆t lĕ ană ƀôn sang ta čô ur hiao čŏk hial. Anai mông anai ta dŏ pơdah bruă tui ruă rơwe, dŏ mơthưr. Bruă arăng rŭng lĕ čar arăng lĕ bruă arăng. Bruă ta lĕ ta. Ƀu djơ̆ ôh čar arăng hmâo tơlơi rŭng pơ anai lĕ ta lui ƀơ̆ng huă lui đơi yua mơ̆. Bruă ñu lĕ bruă ñu, ta lĕ bruă ta. Mơdê sa phara phara. Samơ̆ tơlơi truh anŭn ƀu djơ̆ riêng sa čar Ukraine ôh truh tơlơi rŭng pơ anai. Ƀu djơ̆ čar ha sa čar Israel Palestine có thể lu mơ̆n anŭn dơ̆ng. Sa rŭng pơnăp. Tui ta kơsem lăng tơlơi anŭn. Yua lĕ anai anŭn hơdră ñu hmâo lŏ laih. Samơ̆ mông anai yơh Ơi Adai iâu mơtưh pran jua rĭm čô kơ mơnuih thâo rơkâo kwưh tơ ñu. Wơ̆t ƀing ƀun ƀin, wơ̆t ƀing drŏng sah, wơ̆t ƀing tŏ, wơ̆t ƀing rơgơi, kiăng ñu nao ƀơi anăp Ơi Adai yơh. Anŭn brơi ih sem klă hăng tơlơi anai. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh lŏm ta kơ bruă, ră anai kơ tơlơi mơdah, hăng tơlơi yơh lĕ, hăng tơlơi tŭm klŏm brơi ta mưn. Mrô sa, đa khŏm pơñen kơ ta pô. Ta hmâo Ơi Adai. Ƀing lŏn ala anai thâo lŏn ala kơ̆t ñu kơnang. Lŏn ala anai ñu kơnang tơlơi prăk, teh đĭ sang tŭ, drŏng sah ñu. Pơ tơ ta mơnuih ƀun ƀin, mơnuih rin tơm sĕ hăng tơlơi mơnuih, ană biă plơi pla ƀôn sang, đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai mơnuih di cư ñu yơh. Kơ̆t ñu kơnang. Ñu kơnang Ơi Adai abih bang mơ̆n wa. Brơi ih thâo. Ih thâo mơ̆ ƀing đảng cộng sản ƀing ñu yua ƀing lŏn ala ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Hmư̆ blah čar tih ñu huĭ mơ̆. Ƀuh hơjan prŏng ñu huĭ mơ̆. Pơiă kơtang ñu huĭ mơ̆. Ih ƀuh. Yua kơ lĕ. Ñu thâo mơ̆ atur ôh tơlơi hơdip tơ ñu. Ƀu djơ̆ ta mưč tơ ñu ôh abih bang bruă yua ñu ƀu thâo atur. Kơ ka wơ̆t ƀing đaŏ kar kaĭ mơ̆. Ñu đaŏ ñu thâo mơ̆ đăk nang ăn sĕ ƀing mơnuih lŏn ala mơ̆n. Pơ ƀing mơnuih thâo krăn, mơnuih hmâo atur hĭ ngă. Ñu ƀu pơngăt ôh, ngin ngŏ yŭ ƀôdah pô dih lĕ tơ pô dih ngă, pô dih ngă anŭn. Ñu thâo Ơi Adai. Yua hơdră Ơi Adai laih. Abih bang tơlơi hơdip wơ̆t ƀing drŏng, wơ̆t ƀing pơtô, wơ̆t ƀing alah, wơ̆t ƀing rơgơi Ơi Adai sel đôč. Ƀôdah djai kơñ, ƀôdah djai ki Ơi Adai djai. Ta kăn tui ñu lĕ. Anŭn tơlơi ôh arăng blah čar dih lĕ kơ thâo arăng blah mơ̆ Việt Nam anai. Hmâo ôh. Ñu hmâo hơdră Yuan pia chương trình ñu laih. Tơm tiap. Khă tơlơi ôh ñu ƀu blah ôh. Pơ hơdră ñu tơm blah yơh. Hiư̆m pă. Đa lĕ lĕ ƀuh, bruă anai yang sat hăng ngă brơi blah prung dăng pô pô. Ƀu djơ̆ ôh. Hơdră anŭn lĕ Ơi Adai kiăng iâu pơƀut glaĭ abih bang kơnung djuai mơnuih ƀơi lŏn ala anai hlơi thâo đaŏ. Đuaĭ glaĭ kơ ñu. Thâo kâo kwưh Ơi Adai. Yua dah lŏn ala anai či, lŏn ala răm rai laih. Anŭn brơi ta ƀuh pơñen, thâo pơklă ană tring ƀôn sang, tơlơi yit lĕ anai. Ta mĭn ƀuh đa lĕ yang sat lĕ ngă yơh. Đa lĕ ôh Ơi Adai lĕ ngă. Ƀu djơ̆ ôh abih bang bruă Ơi Adai ñu hmâo mơneč. Ñu hmâo hơdră, hmâo črăn lan ñu laih kơ abih bang bruă tơlơi hơdip. Ñu thâo bruă hơget ñu kiăng dưm, ñu thâo bruă hơget ană ƀôn sang ta ñu čang, ñu thâo hlơi ñu kiăng ruah. Anŭn rơnŭk ta anai ta lĕ khua dih, đa khua dih, đa khua anai, abih bang ană mơnuih kơtư̆ hiăp kơ mĕt wa. Ta aka ƀu thâo pô hlơi khua kơ ta pô. Anŭn anai ta ƀuh rĭm čar, rĭm čar hơnai lĕ ñu khŏm hmâo tơpul hmâo ruah khua kơ ñu pô. Ñu ruah Ơi Adai mơ̆ng dŭm dăp lĕ ñu ruah pă. Ruah dŏng hội đồng tơpul. Čar Mi, ñu ruah čar Mi, anăp anai hmâo ta mơ̆ tơlơi rŭng ih ƀuh tơlơi Đảng Cộng Hòa hăng Dân Chủ anai. Hiư̆m pă Đảng Cộng Hòa lĕ Dân Chủ, ƀu djơ̆ Dân Chủ lĕ Đảng Cộng Hòa, ƀu djơ̆. Samơ̆ ta aka ƀuh kơ đảng ƀơi ñu thâo pơtip ană ƀôn sang, đảng anŭn yơh. Arăng tŭ jum, ană ƀôn sang tŭ ư. Yua anŭn tơlơi hơdip ta hmâo mơ̆n ôh. Anŭn mrô sa kơmơi kiăng pơtă tŭm ƀing ih tui duah tui tơña ƀing ih anăm rŭng răng ôh. Khă dah blah pă čar phŭn tơlơi đaŏ tơ mơ̆. Khă dah blah pă čar Trung Quốc, khă dah ƀing anŭn anăm rŭng abih bang bruă Ơi Adai, hơdră Ơi Adai sel đôč. Ta lu lĕ đa ƀuh tah Ơi Adai trŭn lĕ hiư̆m pă ta anai. Tơlơi Ơi Adai trŭn lĕ. Ta ƀu thâo mơguah, ƀu thâo pơdah, thâo tlam ôh. Anŭn ñu kiăng ta dŏ čang. Yuan ƀu pơhiăp Yuan anai hai tỉnh thức ñu lĕ. Ta anăm pĭt wơr. Hiư̆m pă pĭt wơr lĕ. Hiư̆m pă lĕ dŏ čang lĕ. Ta dŏ čang thâo krăn Ơi Adai hmâo sĭt laih mơ̆ng ta. Ta hmâo rŭng ôh khă dah tơ anŭn dŏ ƀu thâo anai ta thâo krăn ta hmâo Ơi Adai laih. Khă dah iâu Ơi Adai iâu kơ dŏ mơ̆ng gih ăt ta nao yua hơget. Hrơi ñu laih. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơkăp ƀing mơi mơthưr mơdah tŭm ră ană ƀôn sang tui duah tui tơña. Laih dơ̆ng hăng lŏm ta tla anăm rŭng răng ôh, kơ yua hơdră anai lĕ hơdră arăng hmâo lĕ hlâo laih. Pô pơhiăp Ơi Adai hmâo čih tiap lĕ laih abih bang ta ih lĕ sem dlăng. Hră pô lĕ laih hlâo. Laih dơ̆ng hră ƀing tơpul ñu yap, ƀing Ơi Adai hmâo dưm laih kơ ñu. Đa ñu lĕ hlâo ñu iâu tiên tri anŭn. Ta ƀuh. Hăng tơlơi anŭn ñu kiăng pơdjơ̆ hăng pô pơhiăp Ơi Adai hmâo lĕ laih. Tơdah lĕ yang sat ñu kăn djơ̆, tơdah lĕ Ơi Adai kăn djơ̆, yua anŭn hơdră mơneč Ơi Adai ñu hmâo dưm hơdră laih. Tơpul anai, tơlơi anai, tơlơi truh anai. Wơ̆t kâo wơ̆t ih ta ƀu dưi thâo ôh, yua hơget. Hlơi pô lăng, tui duah tui sem ta ƀuh, ta mơ̆ rŭng răng. Anŭn ayŏng adơi Jrai News Free kơ hŏk mơak ƀing ih mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih tui duah tơña hiam klă, ƀu hmâo rŭng răng ƀu hmâo ôh, sang tơlơi tŭm mơi ƀuh, tŭm mơi thâo, brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang hơdră ta hơdip lŏn ala anai. Yua dah lŏn ala anai, hơdră lŏn ala, ƀu djơ̆ lŏn ala ta dŏ pô anŭn ôh. Ta dŏ čang čai đôč, Yuan pia ñu ta, glăk rơbat tơlơi lông lăng anih ta dŏ lŏn ala anai. Yua anai ta, ƀu djơ̆ tơ tơm hơdip lŏn ala, 100 thŭn, 200 thŭn, ƀiă đôč hmâo 200 thŭn, 100 thŭn hĭ ƀiă mơ̆n. Yua anŭn. Plơi ta nao pă Ơi Adai dih plơi ta. Yua anŭn, Ơi Adai či iâu kơ lĕ ta mông ƀơi ta ƀu dưi thâo ôh. Mông anai lĕ Ơi Adai brơi ta hyu. Mông anai lĕ Ơi Adai brơi ta ră ruai, tơlơi ngă hiam, tơlơi khŏm gôp. Tơlơi thâo ngă kơ̆ng lĕ mơnuih mơkŏn ka thâo krăn Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai kiăng ta rơbat hyu tar ƀar anih ta ƀar ƀơi. Đa đa lĕ kŭt đa, đa lĕ klŏm hĭ păn anai đa. Đa lĕ kâo thâo hơčâo kâo, ƀôdah kâo thâo tơ anai đĭ čô kâo. Tơlơi anŭn rai kơ ñu pô đĭ tơ. Anŭn mông anai bơni.